Мӗскершӗн, мӗншӗн эсӗ сас-хурасӑр? Геннадий Айхи, 1953 ҫул. Сӑвӑ. Мӗскершӗн, мӗншӗн эсӗ сас-хурасӑр? Эп килтӗм пӳртӗм, эпӗ сан умра. Ларан кӑвак куҫусене уҫмасӑр е вӗсене шур илчӗ-и вара? Тӑхта-ха, эсӗ куҫҫульленнӗ мар-и? Ай, пӳртӗм-пӳртӗм, юрамасть капла. Кам кӳрентерчӗ, кам сума сумарӗ? Иртен-ҫӳрен-и пӑхрӗ урлӑрах. Эп сан кашни турат куҫне пӗлеттӗм. Хӗлле сан кӑмаку ҫинче пӗччен аннен салху юррисене итлеттӗм, кӑшт шикленеттӗм тӗттӗм кӗтесрен. Мӗн чухлӗ хуйхӑ хӑвӑнта пытарнӑ, мӗн чухлӗ юрӑ илтнӗ эс пиртен. Халь улӑм ҫӳҫӳсем те кӑвакарнӑ. Ай, пӳртӗм-пӳртӗм, эс ватӑлтӑн иккен. Лаша хӑмӑтӗнчен пӑсса ҫӗленӗ, хӑмӑтсенче тарлатчӗҫ ӗнесем. Аттесемпе пӗрле вӑрҫа ҫӗнтернӗ, ҫак пӳртсенче ҫеҫ юлнӑ аннесем. Ялта халь ҫӗнӗ пурасем лартаҫҫӗ, киввисене те салатман-сутман. Палӑксене чултан кӑна лартмаҫҫӗ, хӑш чух вӗсем пулаҫҫӗ йывӑҫран.